John C. Evet arkadaşlar bugün sizlerle yemek oynayacağız. Evet ilk bir bölümdeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk bölüm bu bir seri haline gelecek. Her gün veya her gün 2 video gelecek. Aynı görev yapmayacağım. Bir görev yapacağım eğer vakit kalırsa. Ben cam full yapacağım. Ondan sonra zaten gün 2 video çekeceğim. Sınırsız bir görev biten kardeşim 10 dakika çekebileceğim. Öyle bir videoya bakacağım zaten. Oyuna çıkıp. Arkadaşlar Minecraft'ın multiplayer veya multiplayer'ın server gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun. Like atın ve yorumlar aşağıya. Arkadaşlar şu an ben laptop oynuyorum klavyeden. Direksiyon setim yok. Bu benim arabam arkadaşlar. Kendi arabam. İlk 100 milyarlık çektim. Sonra 900 milyarlık çektiğim için iki tane arabam var. Bir Iveco bir de Scania. Kendi garajım var. Büyüttüm. Geliştirdim ben 2 tane yaptım. Ben 2 tane yapmalarken uzun oldu. Ama ilk araba aldığımda öyle küçük garajda araba sarılmış, hiç bakmadım, bakmak istemiyorum zaten. Oynadığım için ekran falan istiyor ya. Şuna bakalım. Çok fena gideceğim. Bundan sonra Scania kullanacağım. Ve Iveco kullanacağım. Scania hep iş yapacağım. Çünkü benden başkası kullanmasını istemiyorum. Adamlar ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Arabayı çarpıyor, kırıyor, vuruyor, her yerini parçalıyor, bozatını dolduruyor, para gidiyor. Bence ben de onu yapmadım da. Yavaşlama git ya git lan bunu. Arkadaşlar iş vereceğim yer şirket. Ama ya nasıl gelirim ya? Ben senin büyük. Sizde ya senin alacak. Durmaya kalksan daha vuracaktım. Aslında durmaya kalktım. Senin ama yapmadım. Yani ihtimalim vardı da.
Büyük ihtimalle o yüzden. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Klavyemi getireyim. Bunu şöyle yapacağım. Geldim. Evet, dur. Arkadaşlar bölümümüzün yaptık. Hemen açayım şimdi arabamı. Ve Scania'yı gördüğünüz gibi arkadaşlar Scania'm. Çocuk adamın tırmandır yarısı. Evet işte gördüğünüz gibi hemen öldürürsün. Hadi bir burada da bitir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu var. Şuradan ne ekledim? Gördüğünüz gibi şunlar var. Onu da ben ekledim. Gördüğünüz gibi burada ileri gösteriyor. Karata bak silecekler açılmak silecekler. Gördüğünüz gibi kapandı. Bu zaman arkadaşlar araba zaten direkt uçuyor yani. Evet. Arkadaşlar videomuzdan sonra geldik. Görüşmek üzere.